Bir zamanlar güzel bir ormanda Kırmızı adında kurnaz ve sinsi bir tilki yaşarmış. Ormandaki diğer hayvanlar Kırmızı'nın zeki olduğunu ve her zaman bir numarası olduğunu bilirlermiş. Ancak Kırmızı bazen zekasını hayvan dostlarını kandırmak ve aldatmak için kullanırmış. Bir gün Kırmızı, dost canlısı bir sincap gibi davranarak tavşanlara bir oyun oynamanın komik olacağını düşündü. Tavşanlar onun bu numarasına kandılar ve sonunda bütün havuçlarını kaybettiler. Aslında kırmızı olduğunu öğrendiklerinde kalpleri kırıldı ve ihanete uğradıklarını hissettiler. Bu, Kırmızı'nın zekasını diğer hayvanları kandırmak için kullandığı ilk sefer değildi. Sonuç olarak ona güvenmemeye başladılar ve mesafelerini korudular. Kırmızı arkadaşlarını incittiğini fark etti ve yaptıklarından dolayı kendini suçlu hissetti. İşleri yoluna koyması gerektiğini biliyordu. Böylece Kırmızı ormandaki tüm hayvanları topladı ve hilekar davranışı için özür diledi. Onları bir daha asla kandırmayacağına ve aldatmayacağına söz vermiş. Diğer hayvanlar önce tereddüt etmişler ama Kırmızı'nın gözlerindeki samimiyeti görmüşler ve ona ikinci bir şans vermeye karar vermişler. O günden sonra Kırmızı, arkadaşlarının güvenini yeniden kazanmak için çok çalıştı. Tavşanların kayıp havuçlarını bulmalarına yardım etti, kuşlara yeni bir yuva yeri gösterdi ve hatta yemeğini aç sincaplarla paylaştı. Yavaş ama emin adımlarla diğer hayvanlar Kırmızı'ya bir kez daha güvenmeye başladılar. Kırmızı, nezaket ve dürüstlük göstererek arkadaşlarıyla bozulan ilişkilerini onarmayı başardı. Gerçek dostlukların güven ve karşılıklı saygı üzerine kurulu olduğunu öğrendi. Zeki ve Kurnaz olsa da zekasını her zaman iyilik için kullanacağına söz verdi. Ve böylece Kırmızı sonsuza dek mutlu yaşadı, etrafı onu seven ve ona güvenen arkadaşlarıyla çevriliydi. Dostluğun gerçek anlamını öğrenen tilki sayesinde orman bir kez daha kahkaha ve neşeyle doldu.